הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת נזיר דף ל"ז, פיר שורות פון אויבן, פינף שורות פון אויבן. יעצט האבן מיר געהאט אין די פריערדיגע דף. אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, נישט צוריק, דף ל"ה עמוד ב' אונטן. אלע איסורים אין די תורה אין היתר מצטרף לאיסור. די תורה זאגט מען טאר נישט עסן קיין חלב, אז דו עסט א שטיקעלע חלב ווייניגער ווי א כזית וואס איז צוגעטשעפעט צו דעם א שטיקעלע שומן פעטנס וואס ביינאזאם איז עס א כזית. משה נחום, כל איסורים שבתורה אין היתר מצטרף לאיסור, מעג עס נישט עסן, טאר נישט עסן קיין פינטעלע חלב, אבער איך קוק נישט אן די כזית מיט די היתר. דף ל"ה עמוד ב' אונטן, געדענקסט? חוץ איסורי נזיר וואס עס שטייט וכל משרת ענבים. וואס טייטש משרת ענבים? דו טונקסט איין א שטיקעלע חלה, א נזיר האט געגעסן שבת פרייטאג צונאכטס חלה מיט פיש, נאך די פיש וויל ער איינטונקען א שטיקל חלה אין גרעיפ דזשוס, וכל משרת ענבים א געווייקטע זאך פון טרויבן. זעה איך וואס טייטש די תורה משרת, אז איך רעכן אויך די שטיקל חלה וואס שטעקט זיך ארויס, וואס איז נישט געווארן גרעיפ דזשוס'דיג, אז ס'איז מצטרף לכזית, אזוי האבן מיר געהאט אין די גמרא. איז לאמיר אנהייבן די היינטיגע שיעור דף ל"ז. אמר ליה אביי, האט אביי געפרעגט נאך א קשיא פון רב דימי, נאך א גאנצע דף פון קשיות, ממאי ווער זאגט דיך אז די ווארט משרת קומט מיר זאגן? אויף היתר מצטרף לאיסור הוא דאתא, אז אויב ס'שטעקט זיך ארויס א שטיקל חלה פון גרעיפ דזשוס, רעכן איך דאס אויכעט פאר א כזית. דילמא ליתן טעם כעיקר הוא דאתא, אפשר קומט מיך עס לערנען טעם כעיקר, אז טעם פון א איסור איז אזוי ווי עיקר, אויב ס'איז אריין טעם פון וויין אין חלה. כ'רעד נישט די שטיקל וואס שטעקט זיך ארויס, די היתר להצטרף לאיסור. אויב ס'איז אריינגעגאנגען טעם פון א איסור אין א היתר, אז די תורה קומט מיר זאגן משרת, דו נעמסט טרויבן און דו לייגסט אים אריין אין וואסער, און די וואסער באקומט אזא, אין ארץ ישראל גייט אלס בטעם. יעדע זאך בטעם. ווייס נישט וואס. אויב האסטו אריינגעלייגט טרויבן אין וואסער און ס'האט באקומען טעם טרויבן, טאר מען דאס נישט עסן. אבער בעצם ווען א חלה שטעקט זיך ארויס פון א שטיקעלע חלה וואס האט אריינגעטונקען אין גרעיפ דזשוס, נעמט מען נישט דעם היתר להצטרף לאיסור. דאס פרעגט אביי פון רב דימי. בעפאר מען גייט נאך ענדיגן די קשיא, האקט די גמרא איבער איך פארשטיי נישט, ווער געדענקט די נעכטיגע דף? נעכטן האט אביי געשאסן קשיות אז וואס? ער וויל אויפווייזן אז כל התורה כולה זאל איך זאגן אז היתר מצטרף לאיסור נישט נאר ביי נזיר, און פלוצלינג געסטו א דריי אויס דעם דאטשיק דעם היטל, און יעצט ווילסטו שוין אפילו נישט ביי נזיר אויך נישט? פרעגט די גמרא ולאביי. איך פארשטיי אים נישט. מעיקרא קא קשיא ליה, מאי דקאמר רב דימי, ער פרעגט וואס רב דימי זאגט אז די הלכה פון היתר מצטרף לאיסור איז נאר ביי נזיר, פרעגט ער וקא מותיב ליה כל הלין תיובתא, אלע קשיות פון די פריערדיגע דף, ווער ס'געדענקט עס, און ווער ס'געדענקט נישט דארף עס איבער'חזר'ן. יעצט הדר אמר ליה, יעצט קומט אביי שרייען אז וואס אז די ווארט משרת זאל מען קומען זאגן ליתן טעם כעיקר, און אפילו ביי נזיר זאל איך אויך נישט זאגן היתר מצטרף לאיסור? ס'איז עפעס א אינטערעסאנטע זאך, קודם שרייסטו פארוואס נאר נזיר, אפשר אלעס זאל זיין, און יעצט זאגט די גמרא וואס איז שווער, בתר דשני ליה, נאכדעם וואס רב דימי האט אים פארענטפערט אלע קשיות, און האט אים אויפגעוויזן אז מ'קען נישט זאגן כל התורה כולה היתר מצטרף לאיסור. האט עס אביי אנגענומען, יעצט וויל אביי פרעגן אפשר אפילו ביי נזיר אויך נישט. און אביי פרעגט אמר ליה דילמא אפשר די ווארט משרת קומט אויף די הלכה אויף ליתן טעם כעיקר הוא דאתא. העלאו? עטס האלטס מיט וואס גייט פאר? די תורה זאגט מ'טאר נישט עסן קיין חלב. אפילו א פינטל טאר מען נישט עסן, אבער אויב איינער עסט חלב ביי כזית באקומט ער מלקות, יא? וואס איז ער עסט א דריי פערטל כזית חלב, און צוגעטשעפעט צו דעם א שטיקעלע שומן, צוזאמען האט ער געגעסן א כזית. אונז האמיר געהאט אויבן אז וואס? היתר מצטרף לאיסור זאגט מען נישט. נאר ביי נזיר, וויבאלד ס'שטייט ביי נזיר משרת, סאו אויב א נזיר האט איינטונקען א שטיקל חלה אין וויין, און די וויין וועט נישט זיין בעצם א שיעור צו געבן מלקות, אבער די גאנצע חלה, די גרויסע שטיקל חלה וואס ער נעמט אריין איז א כזית, זאגט זאגט די גמרא אויבן רב דימי, רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אז ביי נזיר קומט אביי און ער פרעגט ווער זאגט אז די ווארט משרת קומט צו לערנען דאס, אפשר בעצם היתר מצטרף לאיסור, נישטא אזא זאך, אז דו עסט איסור באקומסטו מלקות, אז דו עסט איסור מיט א שטיקל היתר, נישטא אזא זאך, און וואס קומט די ווארט משרת? אויף טעם כעיקר. און ער ברענגט אים יעצט טאקע אז די ווארט משרת קומט טאקע לכדתניא, שטייט אין די תורה משרת, זאגט די ברייתא ליתן טעם כעיקר, אז מען לערנט פון דא ארויס אז נישט נאר אז א נזיר טאר נישט עסן די עיקר, די טרויבן, ער טאר אויך נישט עסן טרויבן וואס איז געווייקט אין וואסער און די וואסער האבן באקומען א טעם פון טרויבן, ווייל שאם שרו ענבים במים ויש בהם טעם יין, איז ער חייב מלקות כאילו ער האט געגעסן די טרויבן, ומכאן אתה דן, די ברייתא פירט אויס אז מען פון דא לערן איך א קל וחומר אויף כל איסורין שבתורה, ווייל א נזיר איז אקעגן אנדערע איסורים זייער א גרינגע זאך. וואס איז נזיר גרינגער? ווייל מה נזיר, צייל מיט די פינגער, איינס, שאין איסורו איסור עולם, די גאנצע איסור פאר א נזיר צו טרינקען וויין איז מוגבל אין צייט, ס'נישט א זאך וואס איז אסור פאר שטענדיג, חזיר איז אסור פאר אייביג, נבילה איז אסור פאר אייביג, נזיר פאר דרייסיג טעג, און נאך א זאך ואין איסורו איסור הנאה, האט מען געהאט בפירוש אין ווי האט מען עס געהאט אז מערבין לנזיר ביין, א נזיר מעג מאכן עירובי תחומין מיט וויין, סאו א נזיר מעג הנאה האבן, טאר נאר נישט עסן, און אויך ויש היתר לאיסורו, איך האלט ביי דריי קולות וואס נזיר האט, אז ער קען גיין צו א רב און ער איז זיך שואל אויף די גאנצע זאך און די גאנצע זאך פאלט אוועק, מיט דעם אלעם זאגסטו משרת עשה בו, לדשלמה עשה בו, ביסט דאך א בני ברק'ער נו, עשה בו, לומדות נו, האסט א גמרא? כ'הער נישט, נו קוק אריין. עשה בו טעם כעיקר, אויב דו עסט נאר די טעם פון די פון טרויבן, באקומסטו מלקות אזוי ווי דו וואלסט ווען געגעסן פריים, די עיקר, דף ל"ז. איז דאך איז דאך איז דאך כלאי הכרם, אז דו פלאנצט איין ווייץ אין א וויינגארטן און ס'וואקסט ארויס די טרויבן שאיסורן איסור עולם ס'איז נישט תלוי אין א זמן, די טרויבן איז אסור פאר אייביג, ואיסורן איסור הנאה פן תקדש, פן תקדש, מ'דארף עס פארברענען, ואין היתר לאוסרן איז אינו דין שיעשה טעם כעיקר, און די ברייתא פירט אויס אז נישט נאר כלאי הכרם וואס איז מיט דריי זאכן הארבער פון פון נזיר, והוא הדין לערלה בשתיים, ערלה איז מיט צוויי זאכן מאך איך א קל וחומר, ווייל ביי ערלה קען איך נישט זאגן איסורו איסור עולם, הגם די פרוכט וואס איז ארויסגעקומען אין די דריי יאר איז איסור עולם אבער די איסור ערלה איז נישט קיין איסור עולם ווייל נאך דריי יאר גייט ער אריין אין נטע רבעי, מען מעג שוין עסן, מען קען שוין מחלל זיין די פירות, סאו אבער אבער למעשה ערלה איז אסור בהנאה, וערלתם בערלתו את פרי ערלים לא יאכל אסור בהנאה, און מען קען זיך נישט שואל זיין אויף דעם. איז דאך אוודאי און אוודאי אויב איינער וועט נעמען טרויבן פון א ערלה בוים, אויב איינער וועט נעמען, יוי א שאד די האלץ איז שמיט, און אויב איינער וועט נעמען נפתלי הערש טרויבן פון א ערלה בוים, איז זיכער אז ער ווייקט עס איין אין וואסער, אז ער וועט עס עסן איז מלקות טעם כעיקר, משרת. שוין, דאס איז די קשיא פון אביי וואס אביי פרעגט אויף רב דימי, וואס עפעס זאגסטו אז משרת? וואס עפעס זאגסטו אז משרת? הערצקע? היתר מצטרף לאיסור, כ'האב דא א ברייתא משרת טעם כעיקר. אמר ליה ההוא מרבנן האט זיך אנגערופן איינער דארט אין ישיבה פאר אביי, רבי אבהו כי קאמר לרבי עקיבא, דאס וואס רבי אבהו האט נאכגעזאגט כל איסורין שבתורה איז א היתר נישט מצטרף לאיסור נאר ביי א נזיר פון משרת, דאס גייט ער משיטת רבי עקיבא, און די ברייתא וואס לערנט משרת אויף טעם כעיקר, דאס איז די חכמים, האמער שוין דא א מחלוקת רבי עקיבא, יא, פרעגט נאר די גמרא וואס איז רבי עקיבא? רבי עקיבא פון אונזער משנה מיינסטו צו זאגן? פרעגט די גמרא הי רבי עקיבא, אילימא רבי עקיבא דהכא, ווער וויל אויפמישן צוריק די משנה, דף לד עמוד ב' אויבן, דתנן האבן מיר געלערנט רבי עקיבא אומר אפילו שרה פיתו ביין, וואס האבן מיר געהאט אויבן אין די משנה, דף לד עמוד ב'? אפילו שרה פיתו ביין, אויב האט ער געווייקט זיין חלה אין וויין, ויש בו כדי לצרף כזית, און ס'איז דא מצרף צו זיין צו א כזית איז חייב מלקות. סאו לכאורה מיינט ער צו זאגן אויב איז דא א שטיקל חלה וואס שטעקט זיך ארויס פון די גרעיפ דזשוס פון די מיץ ענבים און צוזאמען איז עס מסרב איז חייב. סאו זעה איך פון דא אז ר' עקיבא האלט היתר מצטרף לאיסור ביי ווי? ביי נזיר משרת. פרעגט די גמרא ממאי? ניין, אפשר האסטו נישט גוט אפגעלערנט די משנה, ודילמא ער מיינט צו זאגן אי דאיכא כזית בעין. אויב איז דא גרעיפ דזשוס א כזית אין די חלה, דעמאלטס איז חייב, דאס זאגט רבי עקיבא. כ'הער נישט. פארוואס נישט? פרעגט די גמרא שייע'ס קשיא, ואי תימא מאי למימרא, אויב וועסטו מיר פרעגן וואס נישט, כח, ניין מאי למימרא, ער וויל לאפוקי מתנא קמא. תנא קמא זאגט אז א נזיר איז חייב מלקות עד שישתה רביעית יין. קומט רבי עקיבא און קריגט אויף אים, ניין, מ'דארף נישט קיין רביעית, א כזית. איז חייב מלקות, אבער ווי זעהסטו אז רבי עקיבא האלט היתר מצטרף לאיסור? גייט די גמרא ברענגען אן אנדערע מקור אלא רבי עקיבא דברייתא. תניא ס'ברענגט רבי עקיבא אומר נזיר ששרה פתו ביין ואכל כזית מפת ומיין, דא שטייט דאך שוין קלאר היתר איז חייב היתר מצטרף לאיסור, דאס איז שיטת אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אונז האמיר אנגעפאנגען נעכטן, נעכטן אדער אייערנעכטן, ווען האבן מיר אנגעפאנגען די סוגיא? נעכטן אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, כל איסורין שבתורה אין היתר מצטרף לאיסור, חוץ פון איסור נזיר משרת, דאס איז שיטת רבי עקיבא. זייער שיין. אמר ליה רב אחא, אה, אקעי, די גמרא גייט ברענגען נאך א נאך א מקור. ניין, נישט אזוי. די גמרא פארשטייט אז רבי עקיבא קוקט אריין אין די תורה און ער זעט וכל משרת ענבים. זאגט אים זיין מח, די הייליגע מח פון רבי עקיבא אז משרת מיינט צו זאגן וואס? היתר מצטרף לאיסור, ס'איז זיכער אז ער האט שוין א אנדערע פלאץ א טעם אויף טעם כעיקר, ווייל אז נישט קומט קודם צו זאגן אז משרת, היתר מצטרף לאיסור איז אסאך א ווייטערע זאך אז א חלה וואס שטעקט זיך ארויס פון די גרעיפ דזשוס זאל מצטרף זיין פאר א כזית, אז דאס מיינט משרת, מוז זיין אז ער האט שוין ער האט שוין א מקור אויף טעם כעיקר. יא צו ניין? ווייל אז נישט וואלט ער ווען געדארפט זאגן משרת טעם כעיקר. איז אמר רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי לרבי עקיבא דקא מוקים לה להאי וכל משרת להיתר מצטרף לאיסור איז ליתן טעם כעיקר מנא ליה ווי ווי ווייסט ער? ס'מוז דאך זיין אז ער האלט טעם כעיקר. מיין לכאורה וואס די קשיא? ער האלט נישט טעם כעיקר. ס'מוז דאך זיין ער האלט טעם כעיקר. וואלט ער נישט געהאלטן טעם כעיקר קען ער נישט קומען זאגן היתר היתר מצטרף לאיסור איז אסאך א ווייטערע זאך. די שיעור פון משרת אוודאי, ס'איז אריינגעגאנגען א טעם פון ווייניגער ווי א כזית. נישט ווייניגער ווי טעם כעיקר, וואס הייסט ווייניגער ווי טעם כעיקר? ניין! א טראפעלע וויין, משרת! וואס הייסט ווייניגער ווי טעם, טעם כעיקר מוז זיין, טעם כעיקר געבט מען נאר, ניין! מ'פילט די טעם, מ'פילט די טעם, אבער טעם כעיקר איז אויך נאר מיט א שיעור. אז ס'גייט אריין א טעם. פון א איסור און א היתר און דו עסט עס ביסטו אויכעט נאר חייב אז דו האסט דעם שיעור. נו. ס'דארף זיין א טעם פון וויין אבער די שיעור האסטו פון היתר. אינעווענדיג. ווי ווייסטו ס'יליף לערנט ארויס פון בשר בחלב. נו וואס איז בשר בחלב? בשר בחלב קען נישט זיין עיקר. אז דו קאכסט א שטיקל פלייש אין א טאפ מילך, נעמסטו ארויס די פלייש, וואס איז דא אין די מילך? טעם פון פלייש. האסט דאך ארויסגענומען די פלייש, אדער האסט ארויפגעטראפט הייסע מילך אויף א פלייש, וואס איז אריינגעגאנגען אין די פלייש? טעם. בשר בחלב איז טעם, איז דאס אז די תורה לאזט עס נישט עסן? יליף פון בשר בחלב. לאו טעם בעלמא הוא, איז דאס דען נישט קיין, וואס איז דאס פון בשר בחלב? איז נישטא קיין כזית בשר בחלב? האסט געקאכט בשר בחלב, נו וואס גייסטו יעצט עסן? די שטיקל בשר? די די גייסט טרינקען מילך וואס מען קאכט אין דעם פלייש? לאו טעם בעלמא הוא, און מיט דעם אלעם ואסור הכא נמי לא שנו. סאו רבי עקיבא לערנט ארויס טעם כעיקר פון בערל פון בשר בחלב, און די חכמים לערנען ארויס טעם כעיקר פון משרת. נו פרעגט די גמרא ורבנן, פארוואס לערנען זיי נישט ארויס פון בשר בחלב? בשר בחלב לא גמרינן, ווייל בשר בחלב איז א חידוש. בשר מעג מען עסן? יא. חלב מעג מען טרינקען? יא. און ווען ס'קומט צוזאמען נישט? פוף, זייער פאני. נישט פאני חס ושלום, אזוי ווי ס'איז זייער אינטערעסאנט. מען קען נישט ארויסלערנען פון דעם אויף כל התורה כולה. פון א חידוש לערנט מען נישט ארויס. נבילה איז אסור. חזיר איז אסור. דאס ווי פרעגט די גמרא מאי חידושיה אילימא דהאי לחודיה והאי לחודיה שרי ובהדי הדדי אסור? נו כלאים איז דאך נמי האי. כ'דא נאך אזוי סאך זאכן אין די תורה. ס'איז א חידוש, שעטנז, כלאים, האי נמי האי לחודיה שרי והאי לחודיה שרי ובהדי הדדי אסור. אלא דיין, די חידוש איז דאי תרי ליה כולי יומא בחלבא, אז דו ווייקסט פלייש אין מילך א גאנצע טאג. וואס איז וואס איז וואס אז מען ווייקט 24 שעה? כבוש כמבושל. מיט דעם אלעם שרי, מן התורה, לא תבשל שטייט אין די תורה, מ'טאר נישט קאכן. לא תבשל גדי בחלב אמו, שטייט דריי מאל. לא תבשל, לא תבשל, לא תבשל, און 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 פאר קאכן און פאר עסן און פאר הנאה האבן, אבער די תורה שרייבט אלעס באופן בישול, אז ס'מוז זיין נאר אז מ'טאר נישט עסן בשר בחלב וואס איז געקאכט צוזאמען, געקאכט, אלעס האט זיך אנגעקאכט. ומבשלי באשולי, און אז דו קאכסט עס, איז אסור. איי, איז דאך די זעלבע זאך, ביידע געבן אריין א טעם, כבוש כמבושל, ס'איז א חידוש. מילא האלטן די חכמים אז טעם קען איך נישט ארויסלערנען שמואל דוד פון יאסי. יאסי. טעם קען איך נישט ארויסלערנען פון בשר בחלב, ווייל בשר בחלב איז יאנטי א חידוש, דארף מען עס ארויסלערנען פון משנה, תנן ורבי עקיבא, נמי בשר בחלב חידוש הוא, וויאזוי וועט רבי עקיבא ארויסלערנען? אלא יליף דף לז עמוד ב' פון גאולי עכו"ם. מען איז צוריק געקומען פון די מלחמה פון מדין און מען האט גע'גנב'עט דארט, מען האט גענומען די רויב, מען האט גענומען אלע זייערע טעפ מיט כלים, שטייט דארט כל אשר יבוא באש, דאמר רחמנא כל דבר אשר יבוא באש, יעדע זאך וואס די גוים האבן געקאכט, וואס זיי האבן גענוצט זייערע לאמיר זאגן זילבערנע בעכער, זילבערנע כלים מיט פייער, תעבירו באש דארף מען עס גליען. פארוואס דארף מען עס גליען? ווייל אויב דו וועסט גיין קאכן א טאפ וואס דער גוי האט געקאכט פארק, שמואל מרדכי, א גוי האט געקאכט פארק אין א טאפ. ווייסט וואס פארק איז? חזיר. און נאכדעם גייסטו קאכן טשולנט אין דעם, וואס גייט געשען? משה נחום, פארוואס טאר איך נישט קאכן טשולנט? פארוואס מוז איך עס כשר'ן? ווייל ס'איז טרייף, און וואס גייט געשען אז ס'איז טרייף און איך קאך אין א טרייפענע טאפ? גייט ארויסקומען, וואס גייט ארויסקומען? גייט ארויסקומען א חזיר גייט ארויסוואקן פון די וואנט? א בליעה, א טעם, זעה איך דאך דא טעם כעיקר, זעה איך א מפורש'ע פסוק למימרא דאסירא, נו גאולי עכו"ם לאו טעמא בעלמא הוא, זעה איך עס איז נישט קיין טעם בעלמא ואסור הכא נמי לא שנא. כאפסט וואס גייט פאר? נו, סאו קומט אויס. די חכמים לערנען עס ארויס פון בשר בחלב. איך בין שוין, איך בין שוין פארפארן, נאכאמאל. נאכאמאל. אקעי, רבי עקיבא נוצט משרת אויף היתר מצטרף לאיסור, און די חכמים לערנען עס ארויס פון משרת, בשר בחלב איז קען מען נישט נוצן, און ווי וועט רבי עקיבא וויסן טעם כעיקר פון גאולי עכו"ם? נו פרעגט די גמרא ורבנן נמי תיפוק ליה מגאולי עכו"ם, אמר ליה התם חידוש הוא. מען קען נישט ארויסלערנען פון גאולי עכו"ם, פון כלי מדין קען מען נישט ארויסלערנען טעם כעיקר, ווייל דאס וואס די תורה הייסט דארט כשר'ן מוז זיין דארט איז דארט איז עפעס א ספעציעלע הלכה, ווייל נישט אלס טעם כעיקר, ווייל דהא בכל התורה כולה דאך נותן טעם לפגם מותר. ווען די תורה זאגט לא תאכלו כל נבילה, מען טאר נישט עסן קיין נבילה, וואס איז נבילה טאר מען נישט עסן? איך פרעג דיך, א פארשטינקענע נבילה מעג מען עסן? נחמן נתן? ניין? סאו די תורה זאגט אזוי, לא תאכלו כל נבילה, עס נישט קיין נבילה, וואס טו מיט דעם? געב עס פאר א גוי. סאו א נבילה וואס איז ראוי צו געבן פאר א גוי וואס שטינקט נישט, דאס טאר איך נישט עסן, אבער א נבילה וואס איז שוין פארשטינקען, רעדט נישט די תורה, ווייל די תורה זאגט אין איין פסוק, לא תאכלו כל נבילה, עס נישט קיין נבילה, לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה או מכור לנכרי. איז קומט אזוי רעדט דא פון וואס? נישט פון קיין פגום'דיגע זאך. סאו קומט אויס די תורה אסר'ט נאר א איסור ווען? ווען ס'איז שוואך. נותן טעם לשבח. נותן, לאמיר זאגן דו ווילסט זאגן טעם כעיקר, אבער אז ס'קומט ארויס א טעם פגום, די טעפ וואס זיי האבן גע'גנב'עט פון די מלחמה, די מציאות איז אז דו קאכסט א עסן און די טאפ שטייט נאכדעם ליידיג פאר א טאג פאר 24 שעה, די טעם וואס ליגט אין די וואנט, אויב דו גייסט באלד קאכן נאך עפעס גייט ארויסקומען א שלעכטע טעם, נאך 24 שעה, אויב ס'איז אינו בן יומו, ס'איז נישט אין די 24 שעה, קומט ארויס א פגם. יא, סא די תורה זאגט גייטס כשר'ן די טעפ פון מדין, דארט רעדט מען דאך נישט פון 24 שעה, דארט רעדט מען דאך פון נאך 24 שעה, נאך 24 שעה איז דאך שוין פגום, און מיט דעם אלעם זאגט די תורה כשר'ן, סא קענסטו נישט גיין פון דארט ארויס אויף כל התורה כולה טעם כעיקר, ווייל דאס איז עפעס א חידוש אינעווענדיג. אמר ליה האט רב אשי געענטפערט התם חידוש הוא, ס'איז קעגן די סברה, קעגן די שכל, ווייל דבכל התורה כולה נותן טעם לפגם מותר, און וגבי גאולי עכו"ם אסור, במילא. מוזן די חכמים ווייטער צוריק גיין צו משרת אויף טעם כעיקר. ווער איז דא? ווער איז דא? א שיינע סוגיא. א שאד אז מען לערנט עס אויפן דף. מ'וואלט עס געדארפט לערנען א גאנצע א גאנצע זמן אין ישיבה. א מינוט, איז די חכמים וואס זאגן אז וואס? אז נותן טעם טעם כעיקר לערנען זיי פון משרת, א רגע רבי עקיבא, רבי עקיבא, ווי לערנט ארויס רבי עקיבא טעם כעיקר? ער נוצט דאך משרת פאר היתר, ער נוצט דאך משרת ביי נזיר פאר היתר מצטרף לאיסור, ווי האט רבי עקיבא ואיתימא רבי עקיבא נמי הא חידוש הוא, אמר רב הונא בר חייא ניין, באמת ווער האט געזאגט ווער זאגט אז די תורה געהייסן כשר'ן טעפ נאך 24 שעה, לא אסרה תורה אלא לקדירה בת יומא. דלאו נותן טעם לפגם היא, די תורה זאגט מען קומט צוריק פון מלחמה, כל אשר יבא באש תעבירו באש וטהר, אין די 24 שעה פון די רב, ס'האט געהאלטן ביז ביסט אריינגעקומען מלחמה האלטן אין מדין, ס'איז נאך געלעגן אויפן פייער איז נאך געלעגן טעפ מיט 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 פארק מיט חזיר מיט מיט נבילות וטריפות, איז יעצט כל אשר יבא באש תעבירו באש. אבער זאכן וואס זענען טאקע טאקע נאך 24 שעה איז נותן טעם לפגם, במילא רבי עקיבא וועט ארויסלערנען טעם כעיקר פון גילי עכו"ם, און די רבנן, נו ורבנן, נו ורבנן, ורבנן, כ'הער נישט? וואס הייסט נאך 24 שעה? מ'רעדט דאך מ'רעדט דאך פון די, אפשר קען די תורה זאגן כשר די טעפ פון די 24 שעה? זאגן זיי מיט דעם אלעם, קדירה בת יומא נמי אי אפשר דלא פגמה פורתא. יעדע זאך, א טעם איז אריין פון א עסן אין א וואנט פון א טאפ, דו גייסט יעצט גיין קאכן נאך א עסן, גייט ארויסקומען א טעם, גייט עס נישט ארויסקומען, גייט עס נישט ארויסקומען גוט, ער גייט נישט דא צוגעבן, ער גייט נישט דא בעסער מאכן, ער קומט ארויס שוואכער ווי ער איז אריין, במילא איז אפילו מחמת די ביסל פגם וואלט מען שוין אויך געווען, וואלט מען נישט געדארפט גיין הייסן כשר'ן טעפ. כ'הער נישט? א מינוט. מילא און מיט דעם אלעם די תורה הייסט גיין כשר'ן. כ'הער נישט? איז א חידוש, גייען זיי צוריק צו משרת. סאו אונז קען מען נישט גיין ווייטער, אונז האבן זיך היינט דא דא און דעם גייט ווייטער. סאו ווער קען ווער קען מיך אביסל צוזאמנעמען מאכן עפעס א שטיקעלע סך הכל. סאו לויט רבי עקיבא לערן איך ארויס פון משרת היתר מצטרף לאיסור. וויבאלד ער לערנט, פארוואס לערנט ער, פארוואס קען ער טאקע נוצן משרת פאר היתר מצטרף לאיסור, ווייל ער לערנט ארויס טעם כעיקר פון גילי עכו"ם, די חכמים ווידעראום זיי קענען דאך נישט גיין צו גילי עכו"ם, גייען זיי צו משרת. אמר ליה רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי, זייער שיין, קומט יעצט אויס מדרבנן נשמע לרבי עקיבא, פון די חכמים, וועל איך ארויס, ולאו אמרי רבנן צו דען זאגן נישט חכמים האי משרת, ליתן טעם כעיקר. וואס זאגן די חכמים? משרת, ליתן טעם כעיקר, ומכאן אתה דן לכל איסורים שבתורה. יא, די ברייתא וואס אונז האבן געהאט אויבן, אז מה דאך נזיר וואס איז נישט איסור עולם, און נישט איסור הנאה, און מ'קען שואל זיין, דאס איז זיכער כל התורה כולה. די זעלבע זאך יעצט, רבי עקיבא נמי דקא מוקים ליה להאי משרת להיתר מצטרף לאיסור, איז דאך ווייטער לימא מכאן אתה דן לכל איסורים שבתורה. וואס די גמרא פרעגט? וואס רבי אבהו נזיר ורבי יוחנן רבי עקיבא וועט לערנען נאר כל איסורים שבתורה איז אין היתר מצטרף לאיסור נאר ביי נזיר. אמר ליה משום דהוי נזיר וחטא שני כיסויים באין כאחד. ווער קען די כלל פון שני כיסויים באין כאחד? ס'איז דא אזאך ווי א מה מצינו, יא? א בנין אב. די תורה שרייבט א הלכה ביי איין מצוה, און פון דארט לערן ארויס איבעראל וואו ס'איז אייניג. אבער אז די תורה שרייבט עס איבער נאכאמאל, איז קומט די תורה דווקא דרוקן פאר די צוויי מאל. יא, די תורה שרייבט אויך ביי חטאת די הלכה פון היתר מצטרף לאיסור. ביי חטאת איז אויך דא די הלכה היתר מצטרף לאיסור. זאג איך אז וואס? כל שני כיסויים באין כאחד, אין מלמדים. גייט טאקע די גמרא פרעגן נזיר הא דאמרן, איך ווייס טאקע ווי די תורה זאגט משרת, אבער חטאת מאי דתניא, שטייט ביי קרבן חטאת כל אשר יגע בבשרה, יעדע זאך וואס רירט אן אין די קרבן חטאת, יקדש, ווערט הייליג אזוי ווי די חטאת. יכול וואלט איך געקענט מיינען אפילו שלא בלע, סתם אז ס'רירט אן אן ארייננעמען פון זיך אין דעם, תלמוד לומר בבשרה, ס'איז משמע צו זאגן אין די פלייש, אז ס'ווערט נישט הייליג עד שיבלע בבשרה, לאמיר זאגן ס'האט אראפגעטראפט א הייסע טראפ פעטנס פונעם קרבן חטאת אויף א צווייטע סארט קרבן, ס'האט אראפגעטראפט א הייסע, מ'האט געבראטן דעם חטאת, מ'האט געקאכט דעם חטאת, און ס'וויל די כהנים ווילן גיין עסן, און ס'געט א טראפ אראפ אביסל הייסע זאפט אויף א קרבן שלמים. איז זאגט די תורה יקדש אז די פעטנס חטאת וואס איז אריין אין די שלמים יקדש להיות כמוהו שאם פסולה היא, לאמיר זאגן אז די חטאת איז אריבער געגאנגען איז געווארן נאסר איז זי פסול, ואם כשרה אויב איז די חטאת כשר תאכל עסט מען עס כחמור שבה אזוי ווי קדשי קדשים. נו חנן ווי זעה איך דא ווי זעה איך דא היתר מצטרף לאיסור? איך זעה דא טעם כעיקר, ניין? כ'הער נישט. ווי זעה איך דא היתר מצטרף לאיסור? הא? אוי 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 אוי. כ'הער נישט. נו? ווי זעה איך דא די היתר מצטרף לאיסור? קיצור, אז איך ווייס שוין טעם כעיקר, וואס וויל די. איך ווייס דאך שוין טעם כעיקר פאר כל התורה כולה. און די תורה שרייבט מיר דא יקדש להיות כמוהו, אז אויב דו גייסט עסן אויב דו גייסט עסן א כזית שלמים וואס האט אין זיך אביסל פונעם חטאת און ס'איז נותר, לכאורה קומט דאס די תורה מרבה זיין, ניין? וואס וויל די תורה זאגן יקדש? פרעגט די גמרא ורבנן פארוואס לערנען זיי נישט היתר מצטרף לאיסור פון די פסוק אזוי ווי רבי עקיבא? וואס האלטן די חכמים? אז מען זאגט, וואס זאגן די חכמים? נו פארוואס זאלן זיי נישט ארויסלערנען פון חטאת פאר כל התורה כולה? צריכא, די תורה דארף שרייבן עקסטער ביי חטאת און עקסטער משרת. ואי כתב רחמנא. נישט, נאכאמאל. ורבנן. וואס איז די קשיא ורבנן? הא? וואס? ניין, לויט די חכמים, לויט די חכמים קומט דאך צו זאגן משרת ביי נזיר טעם כעיקר. סאו ביי חטאת, נישט טעם כעיקר, היתר מצטרף לאיסור. וואס? וואס? ורבנן, וואס איז די קשיא ורבנן? וואס לערנען זיי נישט די. אה. איינס פון די צוויי. אדער זאג היתר מצטרף לאיסור, און אז נישט דאס, אז ס'איז טעם כעיקר, איז דאך ווייטער שני כתובים הבאין כאחד. דאס איז די צריכא. דאס איז די צריכא. ענטפערט די גמרא צריכא, די חכמים זאגן אז די צוויי פסוקים סיי משרת אויף טעם כעיקר און סיי חטאת, ווייל דאי כתב רחמנא גבי חטאת, אויב די תורה וואלט ווען געשריבן דווקא די הלכה פון טעם כעיקר ביי חטאת הוה אמינא נזיר לא אתי מיניה, איך קען נישט ארויסלערנען נזיר אויף טעם כעיקר משום דנזיר מקדשים לא ילפינן, איך קען נישט ארויסלערנען נזירות פון חטאת, ואי כתב רחמנא גבי נזיר אטעם כעיקר וואלט איך געקענט זאגן דווקא ביי נזיר, הוה אמינא בנזיר לא ילפינן, וואלט איך ווען געקענט זאגן. איך קען עס נישט ארויסלערנען פון נזיר משום דחמיר איסוריה, ווייל ס'איז דא איין פלאץ וואס איז יא הארבער, דאפילו חרצן אסור ליה, אפילו חרצן איז נישט נישט ראוי לאכילה, וואס איז קערלעך? ראוי לאכילה על ידי הדחק, מיט דעם אלעם זאגט די תורה מ'טאר עס נישט עסן, אפשר וועגן דעם זאגט די תורה טעם כעיקר, הלכך לא אתיא מיניה קען איך נישט ארויסלערנען חטאת, דארף איך האבן ביידע פסוקים פאר טעם כעיקר. משרת פאר טעם כעיקר, חטאת להיות כמוהו טעם כעיקר, און אזוי קען איך ארויסלערנען פאר כל התורה כולה טעם כעיקר. פארקערט, שני כתובים הבאין כאחד אין מלמדים ווען ס'איז נישט קיין צריכא. וואס? ורבי עקיבא? ורבי עקיבא? פארוואס דעמאלס, פארוואס דעמאלס לויט דיר, פארוואס זאלסטו נישט זאגן כל התורה כולה היתר מצטרף לאיסור? דו זאגסט דאך אז עס דארף שטיין ביידע, דאך איז נישט קיין שני כתובים. ניין, אמר לך למאי צריכא, ס'פעלט נישט אויס. בשלמא אי כתב רחמנא חטאת, איך פארשטיי עס זייער פיין, ווען ס'שטייט ווען די גאנצע הלכה פון היתר מצטרף לאיסור ביי חטאת, לא גמר נזיר מיניה. קען איך נישט ארויסלערנען נזיר פון דעם, ווייל חולין פון קדשים לא גמרינן, אלא לכתוב רחמנא בנזיר, שרייב מיך די הלכה פון היתר מצטרף לאיסור משרת ביי א נזיר, ותיתי חטאת מיניה דכל איסורין שבתורה קא גמרי מנזיר, אפילו מען זאגט דו האסט טאקע עפעס א סברא צו זאגן א קערל על ידי הדחק, אבער למעשה מען לערנט דאך ארויס כל התורה כולה פון נזיר די הלכות, און אז די תורה שרייבט יא נאכאמאל ביי חטאת יקדש כמוהו, קום איך צו זאגן אז וואס? שני כתובים הבאין כאחד, אין מלמדים, דווקא ביי די צוויי פלעצער איז היתר מצטרף לאיסור, ורבנן אמרי לך, די רבנן טענה'ן ניין, אפילו מען קען טאקע ארויסלערנען חטאת פון נזירות, מיט דעם אלעם איז עס נישט דאפלט ווייל חטאת להיתר מצטרף לאיסור, וחולין מקדשים לא גמרינן. ורבנן אמרי לך, חטאת קומט מען זאגן להיתר מצטרף לאיסור, און וחולין מקדשים לא גמרינן. איך וואלט נישט ארויסגעלערנט ביי איסורים פון חולין אז ס'גייט אויך אן די היתר, איך וואלט געזאגט ביי חטאת גייט עס אן, ווייטער ומשרת ליתן טעם כעיקר, ומכאן אתה דן לכל איסורין שבתורה. נאכאמאל? וואס איז די תירוץ? ורבנן. אז חטאת להיתר מצטרף לאיסור וחולין מקדשים לא גמרינן, כ'האב נישט כ'האב פארלוירן כ'האב פארלוירן המשך. ורבנן אמרי לך. חנא וואס זאגט די גמרא דא? וואס פירט די גמרא אויס? רבי עקיבא, תרוייהו ביידע פסוקים סיי חטאת סיי נזיר להיתר מצטרף לאיסור, הוו להו שני כתובים הבאין כאחד וכל שני כתובים הבאין כאחד, אין מלמדין. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, כ'פארשטיי נישט. ס'איז ווייטער שווער לויט רבי עקיבא, הא דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, כל אשר יעשה מגפן היין, יא, לימד על איסור הנזיר שהן מצטרפין זה עם זה, אז אלעס איז זיך מצטרף א כזית. רבי עקיבא, איך פארשטיי נישט. מה דאך היתר מצטרף לאיסור, איסור לאיסור מיבעיא? איך דארף האבן א פסוק מכל אשר יעשה מגפן היין צו מצרף זיין איסורים? אפילו א שטיקל חלה איז זיך מצרף צו היתר מצטרף לאיסור. אמר ליה, איז דא א חילוק. היתר לאיסור בבת אחת. איסור לאיסור אפילו בזה אחר זה. דאס קומט די תורה זאגן. שטיקל חלה וועסט עסן נאך אביסל גרעיפ דזשוס, נישט מצטרף לאיסור. אז דו טינקסט עס איין, דו עסט בבת אחת, דעמאלטס היתר מצטרף לאיסור. דארף מען נאך אלץ האבן א פסוק כל אשר יעשה גפן אז דו עסט, לאמיר זאגן, א שטיקל צווייגעלע מיט א שטיקל קערל מיט א שטיקל שאלעכץ מיט א שטיקל טרויב נאכאנאנד. בבת אחת דארף איך טאקע נישט קיין פסוק. א רגע, ר' שמעון, דף ל"ח, וואס ער האלט דלית ליה צירוף. יא. לויט ר' שמעון וואס ער האלט אפילו בכל שהוא דארף נישט קיין שיעור, איז מכל אשר יעשה מגפן היין מאי דריש לה, אמר ליה ההוא מיבעי ליה לעולם אינו נזיר עד שיעשה מכולן. שיטת ר' שמעון, מען דארף זאגן הריני נזיר מן הטומאה מן התגלחת מן היין אלע צוזאמען. ברוך השם האבן מיר געלערנט א א שיינע סוגיא, נאכנישט געענדיגט, זעמיר נאכנישט פערטיג. ברוך השם. א שאד נאר אז מען לערנט עס אויפן דף. אויף יעדן יעדן טאג וואס דו דארפסט טראכטן די גמרא גיי איך איבערגיין אפאר מאל מיט תוס' מיט אלע ראשונים ס'איז מורא'דיג. שוין די טאג גייט אריבער און און כאטשיג כאטשיג אויפן דף לערן איך. דו האסט אויך די אלע מחשבות חנא? איך האב אזעלכע גוטע מחשבות קענסט דיך נישט פארשטעלן. איך גיי דורך לערנען יעצט הלכות פורים. און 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 איך גיי דורך לערנען מגילה מיט מיט געהעריג מיט די ראשונים. גייט אזוי פליט דורך די טאג. איז כאטשיג די ביסל דרך הלימוד דאס לערן איך. דו אויך? איך טראכט ביים שעת פארקוקן דעם דף. איך גיי נעמען א חברותא, איך גיי נעמען איינע פון מיינע קינדער, איך גיי עס דורכגיין די סוגיא אזוי. יא? יא. אז מ'לערנט דרך הלימוד דאס בלייבט. וויפיל, וואסערע קבלות האסטו געהאט משה נחום אנפאנג יאר? דו גייסט די מעביר סדרה זיין סתם חומש מיט תרגום אדער אור החיים הקדוש כלי יקר ספורנו? נאכאמאל מען ווערט דאך עלטער, מ'וועט דאך באלד אוועקגיין פון די וועלט, קודם לאמיך מעביר סדרה זיין, קודם לאמיך מעביר סדרה זיין אזוי האב איך בלייב איך מיט עפעס. ווער ווער נאך האט אזעלכע גוטע קבלות? גוטע מחשבות, נו? נאר איך דא אין בית מדרש? דו טראכסט נישט קיינמאל אז דו גייסט יעצט געהעריג דורכטון די גאנצע אביסל ירושלמי לאמיר לערנען.